ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Ntawm no kuv yog Nkauj Ntsuag Nos. Hmo no kuv yuav los hais ib txoj paj huam uas tau txais tuaj ntawm ib tus viv ncaus nkauj Hmoob xeem Vaj. Nws lub npe hu ua Suab no. Nws zaj paj huam no muaj npe hais tias sij hawm dhau lawm, ces tsis txhob nco. Yog li ntawd peb mus mloog seb nws zaj paj huam no yuav zoo npaum li cas. Txawm hais tias kuv ho hais tau tsis zoo los thov zam lub txim thiab. Sij hawm dhau tig tsis tau rov, kuv thiab koj txoj kev sib hlub, nws dhau mus ces yog yav tag. Nco npaum cas los muab hnov qab, tsis txhob thab txhob nco txhob seev, nroo duj dheev txog qub kev nco. Li lawm os me qub hluas nraug, koj thiaj tau lub neej zoo ua, tsis txhob tshua txhob seev li lawm. Vim sij hawm dhau mus lawm ces cia khaws tseg ua zaj dab neeg, mam muab seev thaum uas koj no ib leeg nyob xwb os leej nus. Koj twb mus raws sij hawm lawm, es wb txawm nco nco npaum cas los cia tas nrog sij hawm mog. Koj tsis txhob niaj hnub hais nco, ho kuv los cia muab hnov qab. Mus ua nyab luag thiaj xav hlub, ho leej tub mus ua luag txiv, luag thiaj li tuag siab hlub koj. Es txhob coj wb qub nkauj nraug yav puag thaud coj los nco cia, koj no thiaj kaj siab ua neeg kom nws tsheej li luag no. Twb dhau los lawm ces txhob piav, mam khaws cia tej qho uas zoo. Es nco ntsoov tias koj wb no twb tag nrho rau hnub ntawd lawm. Txawm sij hawm qee lub caij nyoog, wb txawm nroo tsis nco qab tias kev hlub tiag ntawm koj kuv wb twb muab swb tso nrog caij nyoog lawm ntau xyoo ntawm koj wb no, ces tsuas yog yav tas lawm xwb. Cim rau hlwb nco tib zoo cia, es wb thiaj tsis nroo yuam kev rau luag tej hnov nraug Hmoob. Kua muag poob los cia wb no, mam li so khaws cia twj ywm. Txhob hais tshwm rau leej twg paub tias wb tau ua nkauj nraug los, tsam luag hnov luag tsis zoo siab rau koj thiab kuv wb nawb mog. Yuav hais txog kev tu siab mas kuv tu tshaj li os leej nus. Koj ncaim mus kho kuv siab khuav los kuv tsuas tau muab khaws cia rau nruab siab tu siab ib leeg. Kuv los yeej mob siab cuag koj thiab os mog kuv me neeg zoo. Hmoov tsis zoo niam plam tag nrho, tus kuv nco tus zoo nraug Hmoob, kuv rooj tshoob tus me zoo txiv, es niam tsis yog tus kuv nco li koj no nplooj siab es. Tus khi tes ua koj niam tsev, tus ntawd ces tsis yog kuv no. Tu siab nrho mog leej tub, cia kev hlub ntawm koj wb no, muab nws tso txhob nco ntxiv lawm. Wb txij nkawm thiaj hlub wb mog, tus kuv nco tus dai siab es.